Hello bayasong, lamsogo Titarge Kokborok channel o norokno. Tinini 29 tarik, 29 tarik 11 mas 2023 ni bayasong norokno lamsogo ani Titarge channel ni Kokborok channel o. Hwnkhe bayasong norok channel o kwtal wngwi nai tongkha hwnkhe channel no subscribe khaidi, tei bell icon no click khai notification manma jar khe tongdi bayasong. Hwnkhe chwng aboni pore o chwng nailainai bayasong norok video no puilani simi paithak jora naidi, hwnkhe se norok buji mannai. Hwnkhe bayasong chwng miyani salo chwng success mankha hinwi kha kao. Chwng na norok nai naidi, chwng miyani salo 27 super hit number o chwng success mankha, tinta number norok bwswk khai thwngwi success mankha, abo norok ano comment khai sadi, tei norokni comment no ang naising tongo, hwnkhe bayasong norok je thwngnairok norokno success mangnai, hwnkhe je thwngyarok norok success manya hinwi hino kha kao, hwnkhe chwng thanai sombaro chwng success manliya, a bagwi chwng miya phuru chwng miyani salo chwng success mankha, hwnkhe bayasong chwngni ekbar miss wngkha, tabuk tai miss wngglak hinwi kha kao, hwnkhe miya phuru belaino hambai, tamoni hwnkhe norok miya phuru kwbangma borok ano support khaikha na, hwnkhe norok miyani salo support khaima bagwi chwng success mankha hit number o. Hwnkhe bayasong norok kha kao, norok bumai khe guti no play khainai, ang norokno miya phuru phunuk rikha ang play khaimani, hwnkhe kha kao norok bahai khe play khainai abo norok uansugwi nadi, hwnkhe bayasong house ending bahai khe miya phuru phaikha abo chwng norok bai share khailainai. Hwnkhe kha kao norok bo ano loge rwi tongnai hinwi. Hwnkhe house ending miya phuruni salo bumai khe phaikha, chwng obo kisa nai nailainai. Miya phuru ta ang norokno house ending mane riphano agini no se rimani. Hwnkhe aboni bagwi miya phuruni house ending bahai khe success wngkha abo norokno phunuknai. Hwnkhe bayasong norok video no soya karwi puilani simi paithak jora nai tongdi. Norok video no skip khaikha hwnkhe norok house ending bumai khe kariwi play khai abo norok saimaya wngnai se. Hwnkhe bayasong chwng oro nai nailainai tinini house ending tamo phaiman tai guti rwi rwnai. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na oro. Naidi miyani swkango 27 tarikh o phaio 89 tai 18. Hwnkhe miya phuruni naidi norok obo bai 8, miya phuru to norokno ang 7 tai 9 rijak. Bayasong norok miya phuruni video no play khai naidi, jodi norok kebo jodi ani kokno 7 tai 9 norok thwngdi hinwi norokno rwi rimani. Hwnkhe aboni bisingo duita no ending phai rikha. Hwnkhe bayasong kha kao norok je thwngnairok bo success mankha na hinwi. Hwnkhe chwng tini bo naidi bahai khe miya phuru 7 tai 9 norokno phai rikha, hwnkhe 8 plus 9 khlaikha hwnkhe bwswk 17, 17 hwnkhe naidi. 17 hwnkhe yang 7 no chwng naharnai, 7 no naharkha hwnkhe 7 house, 7 ending. Obono house ending o chwng khitarwi rio. Hwnkhe bayasong nugwi mankha na norok house ending bahai khe kari. Hwnkhe tarpore 7 house, 7 ending hwnkhe chini 7 abo chwng 27 o chwng miya phuru success wngkha FR o. Hwnkhe tei kaisa chwng nai nailainai tabuk 18, 18, hwnkhe 1 plus 8, hwnkhe naidi 1 plus 8 hwnkhe 9, hwnkhe 9, 9 ni man bwswk 4, hwnkhe chwng oro 90 naidi, 9 ni man 4, 9 ni man 4 hwnkhe naidi 94, 94 hwnkhe chwng oro naidi ulta wng thangkha norok. Ulta waisa wuisu ulta khai phaio. Naidi hwnkhe ang miya phuru 9 house, 9 ending hwnkhe second o bo khorok. Hwnkhe jodi norok obono double khai thwngkha hwnkhe second o double. Hwnkhe bayasong norok kha khna je ang bujukmani abo norok buji nakhna. Hwnkhe bomai khe house ending phaikha hwnkhe tinini bomai khe phainai abo chwng nai nailainai. Hwnkhe naidi puila 2 plus 9, hwnkhe 2 bwswk 9. Hwnkhe naidi, miyani jorao chwng 9 house manwi mankha, hwnkhe tini salo chwng 9 ending mankhe tini salo 9 house phainani chance tongo. Bayasong second o phano 9 house phainani chance tongo. Hwnkhe 9 ni man 4, abo ono khaiwi norok play khaidi. Hwnkhe bayasong kha o norok oro buji khana hinwi. Hinkhe tarpore chwng nailainai second ni no. Hinkhe naidi second ni hinkhe 4 plus 9 equal to 30. Mane 13. Hinkhe naidi 13 hinkhe kha o oro chwng 3 no nahorna hinwi, 3 no hinkhe 3 house. Hinkhe kha o bayasong tini 3 tai 9 ni bisingo tongna hinwi goti. Hinkhe norok jodi chajak khe norok play khaidi, chajak khe norok play ta khaidi. Naidi 3 house tai 9 ni nogo tongwi mano, house ya khe ending o tongwi mano. Norok jodi chajak khe play khaidi, chajak khe norok play ta khaidi. Hinkhe tei kaisa 6 ni bisingo bo tongwi mano. Tamoni khe o tinta house ba ending norok bujiwi obo play khaisidi bayasong. Obo norok play khaina muchung khe norok tinta no play khaisidi. Ang jodi norokno house ending kariwi rikha hinkhe norok goti bangjago. Goti kwbang hinwi norok comment khaio. Hinkhe tao tini simi norokno house ending kari kari phunuk sinai. Tai norok goti hinkhe ang no norokno tight khaiwi norokno rwi risinai. Hinkhe bayasong norok chajak khe play khaidi, chajak khe norok play ta khaidi. Ang le omo hai khe no kariwi play khaio house ending no. Hinkhe norok chajak kha hinkhe norok omo hai khe no norok bo kariwi play khaidi. Hinkhe bayasong video no norok taibo tongkho skip ta khai kori, video no puila simi paithak jora norok nainani ta pokdi. Hinkhe bayasong tabuk norokno goti rinai house to norokno rikha, tabuk house norokno omo hai khe no risinai. Hinkhe tabuk norok goti buji nasidi bayasong. Hinkhe norok puila no norokno rinai chwng normal goti, normal goti. Hinkhe bayasong normal goti norok tini salo play khai mannai 84, 64, 44. Hinkhe bayasong norok nugwi mankha oro kisa goti bangwi mano, hai phano norok play khaidi, hinkhe success manai hinwi kha kao. Hinkhe tarpore rwi mano 06, goti kisa bangnai tinini. Tamoni hinkhe miya phuru goti kom bai chwng success nakha. Hinkhe naidi tino samai goti bango, goti komio. Hinkhe je somoio goti bangnai, a somoio khe norok hit thwngdi, je somoi, sorry, je somoi goti kom aphuru hit kom khai thwngdi. Hinkhe je somoi goti kom aphuru hit thwngdi bayasong. Hinkhe norok oro nugwi mankha na ang swimani 48, hinkhe 84. Hinkhe obono note khaina ri bayasong 8, sorry, oro 84 double wngkha. Hinkhe 84, 64, 44, 62, 06, 00, 88, 48. Hinkhe bayasong obo tini salo chwng success maya wngkha, obo 3 din chwng play khainai, 3 day. Norok muitu narwkdi, aboni bai se goti bango. Hinkhe 3 day chwng play khainai bayasong. Hinkhe kha kao norok ani kokno buji khana hinwi. Hinkhe obo chwng 3 day play khainai, note khainari. Hinkhe tarpore chwng thanglainai, note khainai paikha hinkhe chwng thanglainai tabuk haino hai hit goti o. Hinkhe bayasong hit goti norokno tabuk rina thang tongo. Hinkhe hit goti bayasong norok kha kao norok bujinai hinkhe 05, 96, 96, 65, 26, 33, 09, 16, 04, 86, 71, 19, 19. O jaga sakliya bayasong abo note khainari. Tai duita number tongo. Hinkhe bayasong duita number no swi rinai. 19, 19. Bayasong abo note khainari, note khainai paikha hinkhe yang thanglainai tei kai duita number 63, 29. Hinkhe bayasong kha kao norok tini salo bo success mannai hinwi. Hinkhe norok chajak kha hinkhe Obono tini 5 rupees khe play khaidi, 5 rupees. Tamoni hinkhe miyaphuru chwng success najak jate tini loss wngya jar khe. Hinkhe tarpore chwng thanai super hit number o bayasong. Membership rokno khakao norok miyaphuru success mankha nai hinwi. Hinkhe membership rokbo norokbo nai thangdi. Hinkhe tabuk super hit, super hit number o norok tini salo thangwi di bayasong. Hinkhe khakao norok su success mannai hinwi 84, 64, 86, tarpore 42, 42, 62, 82, tarpore 66. 66, hinkhe tei kaisa chwng thwnglainai tini to 19 tarik, sorry, 29 tarik, hinkhe chwng 29 tarik hinkhe 92 kaisa chwng thwnglainai. Hinkhe bayasong je super hit thwngna muchungnai rok norok 10 taka kheno play khlai mano tini sala. Hinkhe nwngno guti rwkha, house ending to norokno ayang puila o no sai rwkha, hinkhe norok jodi puila ni simi paithak jora nai tongkha hwnkhe clear babe mannai. Hinkhe jodi norok jodi ani video no chajagwi tongkha hwnkhe norok video no share khai rwdi, tei norok comment khai sadi norok success de mankha manya. Hinkhe bayasong norokni bagwi tini bagwi aswkno wngkha, malaiyano chwng next video o.